Renacer, Jeikove jey, ohai David Galeano Olivera. Cuando luego de la oscura noche, pyhare iñypytũva rire, ves llegar el amanecer de un nuevo día, rehecha og̃uahẽ ko'ẽ oguerúva arapyahu. Cuando luego del frío invierno, araro'y ho'ysãva rire, a la naturaleza ves reverdecer, rehecha oñembopyahu ñande rekoha, sonríe y siéntete feliz, epukavy ha evy'áke, es el renacer, péva niko jeikovejey, que trae bonanza, oguerúva mba'e porã. Todo renacer es una nueva oportunidad, opaite jeikovejey niko juruja pyahu, para reiniciar la vida, ñambopyahu hag̃ua ñande rekove, para hacer realidad los sueños, ñamoañete hag̃ua ñande kerayvoty, para renovar el amor, la felicidad y la fe en un futuro mejor para todos, ñambopyahu hag̃ua mborayhu, vy'apavẽ ha jerovia tenonderã iporãvévare opavavépe g̃uarã. Recuerda, renacer es fe, es optimismo, es esperanza, es alegría. Renacer es una nueva vida. Nemandu'áke, jeikove jey niko jerovia, kyre'ỹ, temira'arõ, py'arory, jeikove jey niko tekove pyahu.